Ahora me ha asustado. Me ha asustado. Choque de espada. Vamos al equipo contrario, tú lo sabes, ¿no? No que me dice, tío. Soy leyenda, pero no. Dos contra el mundo. Esta gente van a jugar más allí. Dale allí, allí. ¡Míralo!
lado, ¿no? Quédate tú con este lado, aquí está el muñeco, lo veo yo de aquí de puta madre. Es que lo tengo ahí enfrente también. ¡Uy! ¡Ay! ¡Ah! ¡Cabrón! ¡Uf! Los pelos, loco. Con el cuchillo, vémelo. Al final lo conseguí, ¿vale?